Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha ke siza nentetha ephuma pha ku-sporting director weqela leKaizer Chiefs uKaizer Junior Motaung eqononondisa ke kudliwano-ndlebe lwakhe nonondaba apho ke afunge wamila intupha umfana omdala wathi if akwenzekanga kule game ngale ndlela afuna ngayo yena, hayi naye uzazibeka phantsi intambo njengo-sporting director weqela leKaizer Chiefs. Uthi uba iKaizer Chiefs ngoku kusukela ngoku ayenzanga kakuhle, ayafikelela kwizinto kumele uba ke ifikelela kuzo, naye enguKaizer Junior Motaung uzazibeka phantsi intambo, uza kwehla. Loo nto iyawuxela ukuthi ke naye wohlulakele. Uthi ke na ukhumbula into yokubana naye phaya uze ngomsebenzi, uzosebenza, uzonceda itimu, naye uyafana nabantu abasebenzayo phaa ngaphakathi, naye uneyakhe role ekumele naye ayidlale, iqhakaze ihambele phezulu. If naye ke ngoku itimu iye yafeyila, ayafikelela apho mele ifikelela khona, kwawusho ukuthi naye umfana omdala ufeyilile. Uthi naye ke iyawuzibeka phantsi intambo, adede avulela abanye ke bangene. Uthembise kanjalo ke kudliwano-ndlebe lwakhe ke nonondaba pha uKaizer Junior Motaung. Siselapho kuwe ke mfana omdala, umbuzo umile ke njengoba ufunge wamila intupha wathi uba itimu ayenzanga kakuhle uzozibeka phantsi intambo. Umbuzo nanku ke, ayenzanga kakuhle phi itimu ngoba ayiqhubi kakuhle kungoku? Andazi ke noba awungaqhubi kwetimu kakuhle wena uthi kokuphi, ngoba itimu ayiqhubi kakuhle kungoku sithethayo, ayiqhubi kakuhle itimu yeKaizer Chiefs. Andiyazi ke oku kwakho kutsho ungaqhubi kakuhle noba uthi ukusukela ngoku njengoba uthetha, njengoba abalandeli beqela leKaizer Chiefs bebebheke phaa eNaturena, uthi ke ngoku kusukela ngoko ukuya phambili uqala kule match bazoyidlala phaa ngecawe neDurban City nezi match zishiyekileyo, okanye uthi uba iKaizer Chiefs ayihlela ngapha kula top 3 ayibuyelanga eAfrika, ngoba ikusingathi yona nto uyijonge kakhulu wena yiAfrika. Uba iKaizer Chiefs ngoku mayibheke eAfrika enye nenye awusayinakanga, uthi iKaizer Chiefs mayenze sure into yokubana ke ibuyele eAfrika. Yona nto ngoku niyithume abakhowutshi ababini, ngoba zonke bene bathume zona ngoku azikho, abayidifendanga iNedbank kanaphi. Ileague sebe out kuyo, akho nenye ikhapha abazena abafika kanjona kwi-semi-final eAfrika. Ngoku senibathuma into enye ke into yokubana mabakhwalifye kwiCAF ukwenza into yokubana niphinde eAfrika. Ndiyaqonda kunoba kuthetha ngaloo nto into yokubana ke if ayenzekanga le nto nibathume yona, kwawusho into yokubana ke nawe buqu nguKaizer Junior Motaung ufeyilile. Kulapho ke utsho khona uthi uyawuzibeka phantsi intambo njengo-sporting director, uyawuhlala phantsi nawe uvulela abanye bangene basebenze. Uthembise kanjalo ke uKaizer Junior Motaung ke baphulaphuli. Ndifuna ke nani ke ningene nitshone into yokubana ke niyiva njani le ntetha yakhe, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.